Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантана, 90 шо долчу Кадыров Адамна рогӀера совгӀат дина. Ахмат Грозный ОМОНан декъан некъа тӀехь лело билгало ю иза. Кхиазхочун медалш, орденш, сийлахь цӀераш, даржаш дала буьйлабелира лаьцна латточу Журавель Никитина цо йиттинчул тӀаьхьа. И хилира 2023-гӀа шеран аьхка. Кадыров Рамзан бехказаваьккхира шен кӀант. Царех цхьа жоьпалле ца озийра. Карарчу хенахь Адам республикан куьйгалхочун кхерамзаллин декъан хьаькам ву. Спецназан университетан, иштта Кадыровн шина батальонан куратор а ву иза. Цуьнан совгӀаташлахь Нохчийчоьнан турпалхо аьлла цӀе, ГӀезалойчоьнан, Къилбаседа Кавказерчу мехкийн орденаш, иштта бусалба динан медалш а ю. Цул совнаха цунна елира даим шегахь латто Кавказхойн тӀамехь хиллачу буьйранчийн Бенойн бойзкъаран орден. 2025-чу шеран чиллан баттахь нохчийн делегаци Мисар яханчул тӀаьхьа Ӏарбойн арбитражан кхелан декъашхо хӀоттийра Адам. Ахмат Грозный ОМОНан некъа тӀехь лело билгало кхиазхочунна елира, тӀеман хьелашкахь хаддаза гӀо-накъосталла латторна аьлла билгал а доккхуш. Нохчийчоьнан куьйгалхочун кхиазхо волчу кӀанта хӀун гӀо дина эскархошна, билгал ца даьккхина Соьлжа-ГӀалахь. Знаете, я думаю, что здесь, наверное, всё-таки в сфере психологии всё. Гой шуна, суна хетарехь, психологин сферехь ду хӀара дерриг, хӀара хӀума юкъарадаккхалур долуш дац. Дагадаийтиш, Брежнев ма вара и тайпа хӀуьцӀ-буьцӀалгаш хазахеташ. Къаной беран хьекъале боьлху, ткъа кхузахь бераш ду къаной санна лелаш. Схьагарехь, кӀантана тов и. Кадыровга цхьаммо аьллачух тера ду, и чӀогӀа дика болх бу хьуна, цо Адам вазвийр ву нахана гергахь аьлла. ХӀаъ, хетарехь, цхьадолу дийцарш хаддаза Кадыров Адаман гонахь хуьлу, Нохчийчуьра коьрта проблемаш ца юьйцуш. Суна хетарехь, кхузахь ши хӀума ду коьрта. Хьалхарниг ду, царна совгӀатах лаьцна дийца лаар, цхьа кхидолу кхачам бацарш а ца хьехош. Аьлча, цхьана агӀор цунна бухара синхаамаш, шовкъаш дӀа а лоцуш. Вукху агӀор низаман кепехь пайда оьцу цунах. Суна коьртачу декъана хетарехь, ши агӀо, тамаш делахь, кхузахь йолуш ю. Она парадоксальным образом здесь присутствует. Адамийн бакъонаш йохорна, Украинерчу тӀамна гӀо латторна Кадыров Рамзанна а, цуьнан доьзална а дуьхьал яьхна ю дуьненаюкъара санкцеш. И дехкарш хьакхалуш дац Кадыров Адамах и 18 шаре валаза хиларна.